Bonjour, bonjour à toutes, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi rotrouv azot zordi dan sèt émisyon pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. É zordi, nou va fé in kari poulé avèk dé tomat. Néna i fé le kari poulé san tomat, é shakinn na son manièr de fèr se fameux kari de poulé. É moin, mi fé de la fason ousa moin la aprann a fèr. Donk, i fo amoin kanmèm in poulé de 1 kilo 300 anviron, du poiv an grin ke nou va prann le soin de bien ékrazé avèk le lay, le kurkuma, sa nou ékraz pa, mèt in ti pé andan. I fo anou sink tomat, i fo anou in bon gro zoignon, dé fèy de koriand si zot i èm. Sinonsa, lé opsionèl, konm i di, in, lé pa oblizé. É si zot i vé mèt in pé de kat épis, zot i mèt. É noubli pa osi in ti bransh de tin ke nou va mèt dedan pou doné le gou. Sé sa sak i fé la diférans, in. Va faloir anou in poulé fré, pa konzélé, parske kan nou pran dé poulé konzélé, li na toujour tandans a fèr de lo. É konm mi di azot souvan, moin, kan mi fé kui manzé, an règ zénéral, mi fé avèk le fé asé for, le fé vif, sé in abitid, in, donk de sézir in pé la viann dan sèrtin ka, in, pa dan tou lé ka, in. Donk, le poulé, mi fé revenir ali dan de luil. Zot la vi ke moin la mi kanmèm pa mal d'luil dedan, in, épi le poulé, li rann osi son luil. Alor, pou fé frit in poulé san zuil, lé asé konpliké, é sirtou dan la kuizine nout péi, La Rényon. Luil, zot i pé anlevé zis apré. Si néna tro luil, zot i anlèv, in, donk voilà. De tout lé fason, lé zoignon va absorbé kanmèm an mazorité sèt luil. Néna va dir anou le kari lé gra, na tro luil dedan, tousa la, mé si nou rogard lé jan ki fé la kuizine ayèr, bin, nout kuizine lé pa pli gra ke lé kuizine ki sort d'ayèr. Apré, sé in idé ke banna la fé azot isi La Rényon pou dir la kuizine rényonèz lé gra. Sé pétèt osi pou remèt an plas zot prop kuizine. D'ayèr, kan nou rogard in ti pé lé dernié statistik, lé dernié sondaz ki sort, in, bin, la kuizine rényonèz lé mi an valèr. É la poin tro luil dedan, si ou vé, mé bon, bin, i fo kanmèm in ti pé d'luil, in. Donk, nou va mèt dé zoignon, mi va mèt dé zoignon a bien frir dedan. Ma azout in ti bransh de tin pou fé frit avèk le poulé. Alor, le poulé, néna dé poulé i frit bien roz mèm, mé si ou fé frit ali tro roz non pli, sa sé in idé resu, in. Fé frit tro roz. Pourvu ke la po i kroustiy, le poulé mèm, li mèm, le tip de poulé ke nou néna isi, in, mèm le poulé péi ke nou néna isi, lé nouri avèk dé produi, la plipar du tan du maïs ki sort an déor, in poulé la kour mèm, mèm, lé konpliké a trouvé, in bon poulé la kour. Parske le poulé la kour, an règ zénéral, li pran omoin 6, 7 moi avan de gingn in bon poulé pou manzé. Alor, nou va ékrazé, mi va ékrazé le lay, le poiv, le sèl. I mèt in ti grin zirof dedan, mé bon, nou va pa mèt zirof dedan, lé in ti pé for. É moin, ma fé de fason sinp é tradisionèl. Alor, nou fé revenir tousa avèk, in, lé zépis avèk. Konm zot i voi a limaz, lé vré ke néna in ti pé d'luil dedan, mé nou lé pa oblizé de mèt se luil-la dirèkteman si nout pla, in. Donk, nou pé tiré lé bann morso, mèt in ti pé de sos san tro d'luil. Mi azout lé tomat a lintérièr, mi lès ali bien kuir konm k'i fo. Konm zot i voi la, mi azout in pé de kurkuma dan lé tomat é mi lès ali kuir. Kan ma la fini kui, zot la vi, ma déplasé in ti pé, ma pa mèt tourn lé zoignon, ma pa tourn lé tomat avèk la viann tout suit, parske la viann té pa bien roz, roz a mon gou. Donk, ma lès ali. É dan le luil ki rès, mi va fé frit bien lé tomat, bien tourné. É kan zot i voi la fini bien, komans a karamélizé lézèrman, mi tourn ali le tout ansanm. Sé in pla ki lé asé, lé pa konpliké a fèr, in, lé trè sinp. É la baz dé zépis rényonèz, i rès kaziman parèy, in, dan kaziman prèsk tout lé kari. Apré, tout i dépan osi du produi ke ou néna. Si ou néna in bon poulé, in bon poulé fèrmié, pou ka dir poulé fèrmié, pa bann poulé i sort ashté dan bann sipèrmarshé, dir ou lé fèrmié, lé nouri 60 zour, 30 zour, é apré, bin, sé avèk bann maï OGM, avèk bann zaliman, machin, i larg dé kou dan la kour. Kan ou élèv 5000, 10 000 poulé dan in éspas, mèm ke li lé asé gran, la pi rien pou manzé ladan, pi d'zèrb pou manzé, sé rienk de la piblisité, nou, bann zafèr konmsa, in. Donk, voilà, le poulé, konm nou voi la, nou fé revenir ali. Bien, é nou lès ali kuir in pé dan la sos tomat. I azout pa dolo ditou dedan, in, parske avèk, konm lé poulé lé pa tro, tro, tro dir, sof in bon poulé péi, na 6 moi, si ou pé mèt dolo dedan, i gingn pa manzé, in. Donk, se tip de poulé la, konm zot i voi, la pa bezoin dolo, a fé dou mèm. Kan lé konmsa, zot i kouv la marmit, épi zot i lès ali bien, machin, bien rédui. Voilà. Le poulé la fini rédui. Konm zot i voi, néna in pé de sos dedan. Sak i fodré fèr, bin, ne pa mèt tro d'luil si zot pla, in, shakinn i fé sa a sa manièr. É la, le kari lé bon a èt manzé avèk in bon rougay mang, sirtou si la sézon mang la, an se moi de novanm la. Voilà, une recette facile à faire. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, é nou retrouv anou pour la proshèn foi, pour in nouvo resèt dan la kuizine nout péi, resèt tradisionèl. Ni artrouv.